Bay of Bengal, jekon Bangladesh-o Bongoposagor ine agana. Bangladeshni east ba salgipengchipak donggipa ge·sa dal·batgipa sagal ong·a. Aro ia sagalni jatchio donggipa ge·sa island, jekon Saint Martin Island ine agana. Ia Saint Martin Island Bangladeshni bang·bea tourist place-rangni gisepo ge·sa gamchatgipa aro mingsingbatgipa tourist place ong·a. Ripengrang, da·alni ia travel vlog-o na·simangna Bangladeshni an·sengbegipa ge·sa biapko mesokna gita anga da·al a·bachengaenga. Dakgimin na·simang angni ia vlog-ko matchotaona kingking niangpachina ine na·simang pilakchina mol·molenga. Hello, ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon, na·simang jemangrang da·alni angni ia video-ko nisoenga. Dakgimin da·alde anga ian da·o iamoni Cox's Bazar-oni da·o ia pringo, da·o Saint Martin re·angna miksongemingna da·o Teknaf-ona chinga re·bajok. Dakgimin da·o Teknaf-oni chinga da·o ian Saint Martin re·anggen. Ia Teknaf-ona da·o chinga iana ship-na, chingni ship-na chinga sengenga, jeko agana jahasna. Da·o Cox's Bazar-oni chinga bus-o re·baa, bus-oba re·bana man·a, aro na·simang re·bana skode na·simang tempo dakarangba ba auto-rangba re·bana man·gen. Indiba bus-o re·baoba nambata. Mainoba bus-o aro seat-o name asongeming re·bana man·a. Dakgimin na·simang da·alni angni ia video-ko na·simang niangbo, mija na·simangna Cox's Bazar-ni dingtang dingtang biaprangko mesokani ja·mano anga ian da·alde ian re·angenga Saint Martin-ona ne. Saint Martin bilongen ga·sugen ine anga ka·dongenga, na·simangba ian da·alni video-ko niemingna na·simangba gisiko suk man·gen aro na·simangba namnikgen ine anga chanchienga. Dakgimin na·simang video-ko matchote niangbo mo. Dakgimin da·alde ian bus stand-oni ong·katemingna bus terminal-o. Dakgimin ia gitasa chinga re·angen, ia gitasa ship-ni iade ramade. Dakgimin na·simang ian da·alni video-ko matchote niangbo mo. To, ripengrang, da·o ian chinga ian chingni iako ticket check ka·gipa iako cross ka·jok, ticket-ko check ka·emingna chinga da·o Dhaka-onide chinga ian sakchet re·bachim, indiba iano Cox's Bazar-o re·baani ja·mano chingni ripengni saksa ripeng napaemingna ian saksku ong·a. Da·o na·simangna ian mesokanggen, chingni ian re·angarangko aro ian sagal gita re·angarangko na·simang mo. Angaba bilongen excited, angaba chasongoba anga ship-rango gai nikuja, da·alni ia travel-de mongsongbatede, da·alde ian bilongen special ong·gen. Ian na·simang ripengrang ian da·o na·simang nikna man·enga mo. Da·o ian chinga ian gana am·engjok ship-ko. Dakgimin na·simang nikna man·enga ian chingni re·angnagipa ship. Somai pringni 8:30 baje. Napchibima gita da·o chingni ia jahasko wataniko a·bachengaha. Ia Napchibimaan Bay of Bengal ba Bongoposagorona nangtinggrikgipa chibima ong·a. Ripengrang, na·simang saobarang Saint Martin re·angna gita sikgipa donga ong·ode, na·simangna anga ian suggestion-ko on·na sika, na·simang salsa skangan na·simang Cox's Bazar-ona re·ange dongode nambatgen. Mainanoba Cox's Bazar-ona na·simang salsa skang re·anga ong·ode, na·simang salsa skangan na·simangni ian Saint Martin-china re·angnagipa kam kajan ba ticket-rangni kamrangko na·simang complete ka·e donna man·gen, aro na·simang salgipono na·simang tiktak somoi re·angeming na·simangni ship-ko na·simang rim·ina gita somoirangko man·gen. Ia ripengrang, na·simang nikna man·enga, indakpile an·senga ia biap da·ode, ian chingni ian jahasko da·ode ian watjok, dakgimin nibo na·simang bilongen ga·sa ia sagalni, ia gita jatchi gita dake re·anga somoio bilongen an·senge nika na. Nibo ian dakgimin ia ki·sang gita ni, ki·sang ki·sang ian dake bang·bea dorang dake re·baenga nibo. Bilongen an·senga dake biaprangko dake nikna man·o, an·senge nikbejok anga da·alde. Ripengrang, na·simang da·o ia je do·orangko na·simang nikna man·enga. Ia do·orangan Teknaf-oni Saint Martin-ona re·angna gita je somoirangko nanga, ia somoi manggimikko ian chingming baksa re·angpaaha. Aro anga kusi ong·bea ia do·orangko nikeming, indakgipa scene-rangko nikeming anga gisikrangko an·sawaraniko man·aha. Aro anga chanchi man·aha. Angni Saint Martin re·baani gita ian chu·sokgipa ong·a aro successful ong·gipa tour ong·a ine chanchi man·a. Don't play with my heart. 10:30 baji somoio chinga Saint Martin-o sokna gita man·aha. Aro iano sokaming grim grim gisrango bilongen an·sengaraniko man·a. Mainanoba dingtang dingtang biaprangoni dingtang dingtang manderang, hajal hajal manderang ianona apsan dakeming ia sokgrimani a·selo mandeko bang·e nikani a·selo gimik tourist-rangko nikna man·ani a·sel bilongen kusi ong·chaka aro uarangni gisepo an·tangba saksa tourist ong·pana man·ani gimin an·tangko rasong chaani nika. Ripengrang, da·o ian dia, chinga da·o sokba man·jok, chingni ian re·bagipa biapona, ian Saint Martin, ua sagalni jatchio ian island donggipa, ia da·o sokbajok ne. To, ripengrang, da·o chinga ian Saint Martin-o sokbani ja·mano chingni cottage-o chinga gaani ja·mano chinga on·tisa break ra·emingna aro fresh tres ong·emingna da·oba changsatai chinga da·o ian ong·katjok baheraona, indiminade da·o chinga cha·gen, chinga pringonin iakode, chingni saloni cha·akode cha·kuja, alamala Cox Bazar-oni chinga biscuit-rangko alamala cha·emingnasan re·bachengaia. Aro chirangko alamalasan ringemingna re·baia. Mainanoba chinga 5 bajioni chinga iani chinga chakata tusiaoni, indiminade 6 bajio chinga bus-o gaemingna, 6 bajio Cox Bazar-oni ian Teknaf-ona chinga re·baa, Teknaf-onite ian joljol ian chinga jahajo chinga re·bajolaijok. Indiminade ian da·osa chinga cha·naienga chingni saloni cha·anikode, indimina saloni cha·aniko cha·ani ja·mano ian chinga on·tisa rorame nigen. Chingaba ma·sija bachipak ma dakgipa donga, indegin gital Cox Bazar-ko maidake guria ong·a, ong·aigenok. To na·simang niangbo, angni chanchini gita iaban ramram ga·sugipa ong·ja, mainanoba iaba bilongen mingsinggipa biap ia ge·sa Bangladeshni. Ian gimik gitan ia wilwilgrikarin ia gita ianide ia island-nide gimik gitan wilwilgrikarin sagal rara. Indimina sagalni jatchio donggipa iade island-sa. Da·o ia island-ko na·simangna anga rorame mesokatna am·enga ne. Ian da·o na·simang nikna man·enga. Ian rokomari na·tokrangko, ian ekdom fresh na·tokrangko ino palenga. Chinga ia na·tokko ra·enga. Iko aro iko ra·enga. Ia na·tok. Ian chingni cha·ako order man·jok, indigiminade da·o ian cha·na chingni cha·ako order man·ani ja·mano da·o chinga cha·na sengengkimonga. Pringoni mamungko cha·jani a·sel gas-ni problem ong·ani a·sel anga gastric-ni ia samko ra·sengjok. Iko ringchengesa bi cha·atnajok. Ia nibo. Ian ia chingni na·tok ra·gipa. Da·o ia iming chinga mi cha·gen. এটা হচ্ছে কোরাল মাছ, লাল কোরাল মাছ, রেড স্ন্যাপার। এই সুন্দরী না বান্দরি জানি না। Ian chingni saloni cha·anio ia jatsa na·tok. Aro ia red snapper, red snapper. Ini ja·manode ian pomfret, pomfret fry, alu, alu bhorta, na·tok bhorta. Ian ripeng na·simang nikna man·enga ia boat-rangko. Iarangde na·tok rim·e cha·giparangni boat. Indiminade ian iao ino Saint Martin-o, ia Saint Martin-o da·o dokanrango je na·tokrangko palenga, je na·tokrangko dal·a dal·a na·tokrangko man·enga. Gimikan ia ino bisong ia sagalniko mariengana. Walo walo bisong ia na·tok mariengana. Pangnan pangnan. Indimina ia gita da·o chinga cha·man ringmanani ja·mano da·o chinga ia gita cha·man ringmanani ja·mano da·o chinga ia joljol chinga roramanggen ia gita. Ia sagal rikam rikam gita. Indiminade na·simangnaba ian mesokanggen. Sagal rikam rikam roramna bilongen an·sengenka ripengrang. Bilongen an·sengenka. Ia trip-ode, ia trip-o roramna re·baide angade bilongen ga·suenkengjok. Bilongen silbegipa biaprangko rorame nikna gita man·engjok. Bangladesh-o indakpile silgipa biaprang donga. Iako chasongoba angade ma·sija. Ia bimingkosan kna·a, indakgipa biap dongana, indakgipa biap dongana, silana inemingna an·tangni mikrontangchide nikja. Indiming ia da·oni trip-ode, da·oni ia changode, da·oni rabarode iade ga·supile nikongjok angade. An·seng nikongjok. Na·simangna aganna gita na·simangna angni gisik ka·tong kusiko na·simangna explain ka·na gita angade changpiljajok, indakpile ga·su nikenga. Igitade sal ding·de ding·a, sal ding·o maiba ka·sina maina. Ia da·o indakpile balo ong·enga, indakpile. Nibo. Ia baloani a·sel ka·sine nika, name nika, aro ia sagal rikamo indake rorame nio bilongen ga·su nika, nibo. Bangladesh daken chanchi man·pilja biapko, gipin gipin country-rangchi re·baa gita, foreign country-chi re·baa gita daknikpilarongjok an·tangkon. Oh, balwaming, salming, ga·suaijok. Sal dingako balwachi ka·sinetna man·aijok da·ode. To, ripengrang, da·o ian sal dingani a·sel. Iako sunglass tekjok mikronna sunglass-ko anga ganatjok da·ode. Da·ode an·tangko sile nikmangkon angaba. Indiba an·tangde mikronde nikjajok ade. Chosma ganpaino, power gnanggipa chosmako ganpaino da·ode. Kala chosmako ganatminide da·ode andalgipia nikpilarijok da·ode. Mamingde dongja an·sengrara. Rirang rami roratarangma. Sliden kong jokba da·ode. Nibo. Ian beach sagal rikam rikam roramenga. An·sengbea. An·sengakode agan joljolaigen. An·sengakode. Don't play with my heart, baby. You should have known from the start, darling. Make the fire higher and higher. Let it go. Can't deny it before the start. Let it go. Degimnade ripengrang da·o ian chinga walo, da·ode chinga chingni room-oni da·o ong·katbajok, iaona, baheraona, degimnade da·ode chinga barbecue ka·na nimna na·tok sandienga aro badi biapo ka·noa biap sandienga ne, biap sandienga, degimnade da·o barbecue-na chinga na·tokrangko ra·ani ja·mano barbecue ka·a somoio chinga market-koba gurigen, ia bajalkoba gurigen, bajal ia walode, walon ia bang·bate ga·subilonga ianode mande bang·a, bajalo mande roramenga aro barbecue ka·tokenga aro rokomari bosturangkoba mandeska gimikan ra·tokenga. Nibo. Mande bang·pret nibo ia. Da·ode walode iade na·tokni bajal rarane, na·tokni bajal rara mainanoba re·bagipa tourist gimikan ian na·tokko ra·enga, na·tok barbecue ka·enga. Degimnade ia uni a·sel iano na·tokni bajalan bang·bata. Degimna na·simangba ino re·baode na·tokkon na·simangba cha·bo mo, barbecue na·simangba ka·bo indako program-rangko. Bilongen an·senga aro ianode iani a·sel, iano sagal dongani a·sel sagalrangni na·tok rarako man·enga. Degimnade na·tokrangni damba bang·a bang·jasan raka, ia hisap gitade. Mainanoba iano na·tok chikse man·enga. Uni a·sel na·tokrang indiba na·simang dam dorangkode name sing·e ra·chengna nanggen ne. Na·tok damrangko sing·e ra·jaode na·song sing·e ra·gija ra·atariode ong·jawa. Sing·e ra·chengna nanggen, sing·e ra·ani ja·manosa damrangko name dakgisa ja·manosa na·simang na·tokrangko ra·bo ne. Lobster. এভাবে। Crab. ইয়া, half shell করে পায় না এখন। Half shell. Nibo dal·a dal·a na·tokrangko ia. এটা কি মাছ? এটা শোল মাছ। শোল মাছ। Ia nibo, ia. Na·tokko nibo ia. Ian da·o na·simang nikna man·enga nibo ia. Na·tok dal·a dal·a na·tokrangko da·o palenga. Ikode walosa na·tokrangko palenga ne. Salode palja. Salode chona chonakosa palenga. Ia na·tokrangkode walosa palenga. Nina ianiko an·tang selection ka·emna na barbecue ka·na man·gen. An·tangni miksa gita. নেন তাহলে। কটা নেবেন? To ripengrang da·o chingni ian iagipa barbecue ka·nagipa na·tok ian, ia na·tok ge·gni na·tokko ra·a, ian ge·sade ian salmon na·tok, degimna ge·sade ian red snapper ne. Ia na·tokko da·o chinga ia barbecue ka·na. Ia ripengrang da·o na·simang ian nikna man·enga. Ian tariani ja·mano da·o ian ia dake donenga. Ia mosla pati ron·emna marinate ka·e donenga ian nibo. Iako, ia salmon aro ian red snapper. Ripengrang, ian roram ba·ani asol jok, sin·ani asol da·ode chinga cha ringatna ong·jok ia. Cha ringna ong·a. Sin·aniko cha ringatna ong·a da·ode. মারো, মারো। মারো নাই কা? দুধ পাতলা কেন? না, না, দুধ গাঢ়াটা। এটা পাতলা না, গাঢ়া, গাঢ়া মাল। ওই। এই গাঢ়াটা। এটা গাঢ়াটা। পাতলা না, পাতলা। হ্যাঁ, মারো, মারো, তুমি ওরা মারো, তাকো। বলে দি, বলে দি, বলে দি। হ্যাঁ, বলে দি। হ্যাঁ। হ্যাঁ। Da·o chinga ian cha·ani table-o chinga asongengjok. Ian ong·jokona ian, chingni ian salmon fish. Ia dal·batgipa red snapper. Red snapper. এখন আমরা এগুলোর সাথে পরোটা নিচ্ছি না? এই হচ্ছে আমাদের পরোটা। Da·o sualna am·enga, sualenga. Fork থাকলে, নাইফ লাগবে, ফর্ক লাগবে। অনেক কিছু হয়েছে, অনেক অনেক। Ripengrang, da·al ian chingni ian barbecue dinner-de iano matchotaha. Degiminade knalona kingking na·simang niangbo. Da·alde chinga mamungchiba re·angjawajok. Degimina direct chingni room-chi re·anggnok. Room-chi re·angani ja·manode chinga tusina nanggen. Aro knalo chinga ian da·o, ianoni Saint Martin-oni chinga knalde ian da·oba back ka·anggen, iana Teknaf-ona, degimina Teknaf-oni da·o joljol direct chinga Dhaka-ona re·angnok, degiminade angni vlog-de ianona ong·aigen. Indiba na·simangna ian knal pringoba na·simangna angtiti rorami anga vlog-ko ka·angkugen, na·simang video-ko matchotaona niangkubomo. Good morning, ripengrang. Degiminade mijao ian chingni barbecue dinner-ko ka·ani ja·manode ian tusiaijok. Ini ja·mano da·o chinga ian da·o sal, Saint Martin-o ia gnigipa salo, da·o chinga da·o ian pringo chakateming, tisa fresh ong·eming, cha·e ringeming. Ian breakfast ka·joleming, da·o chinga beach-o re·angenga, degiminade beach-o re·angna gita. Samrangde eba cycle-rangko ra·enga. Bhara ka·enga. Iakoba kantasana ian 40 dake ra·engana. Angade ra·ja iakoba, ian saksa ong·aigen. Ripengrang, ian niatbo. Ian beach. Ia da·o chinga beach-ona ong·katjok. Balwarara ianode balwarara. Ku·rangko name knajanaba donga. Balwarara, bilongen balwa. Da·o anga microphone-ko dikuja, anga tripod-koba, anga mobile-koba hang ka·kuja, mount ka·kuja. Jako rimdengderi anga video ka·atenga. Ia beach-o chinga da·o chinga ian ong·sa somaiko waste ka·atani ja·manode chingade ian da·alde chingade 11 bajion check out ong·man·ahajok. Unigiminade room ge·sa ra·emna da·oba chinga chingni bag-rangko habijabi bosturangko chinga donbaskaha. Dakeminade ian da·an chinga ia 3 bajio chingni da·oba iangna nanggen. Ian da·o ian cycle sale roenga. Bilongen neng·enka ia an·sengo cycle salna aro iano an·sengo cycle salna gitaba free ong·gipa cycle-rangsa nama, unigiminade ia cycle-de namen bilongen jam ong·a, namgija cycle-rang, soligija cycle-rangsa bara roni rongenga. Unigiminade ia cycle-rang salode namen neng·a ian. Aro ia cycle-ko salode uan oran nangaigen, mainanoba an·tang salna sikode ian dakgiparangko ra·na nanggen. Ianode an·tangni personal cycle dongja. Masktibani bara ronggiparangko sale rona nanga. Unigiminade ma·sina nika, namen nika, maiba ia balwa dongani a·sel ga·sel nika, ia sagal gittam gittam. Unigiminade niangbo ripengrang na·simang ne. Na·simang niangbo video-ko matchotemna. Unigiminade ian adita chinga iano sea beach-o dongani ja·manode chinga ian da·oba ian pil·gen. Chinga chingni ian samani saaniko cha·emna chinga ian bank-o kainok. Ian ma check up-ona. Ian jahas-de chingde ian 3 bajio watanggen. 3 bajio jahas chinga rongna nanggen. Bijai nikgipa jahas chinga tanggen. Dakemina ian check up-onide chinga joljol dakona. Walangnajok, nal chinga sa panajok dakonade. Ne, dakonade, bye bye.